La face cachée du prince charmant de Guillaume Guéraud et Henri Meunier. La face cachée du prince charmant. Le prince charmant porte une veste d'uniforme toujours propre. Mannequin parfait et modeste, sans moustache, il possède plusieurs baignoires pour se laver partout. Le prince charmant est un ours qui fait des taches noires partout. Le prince charmant n'est pas un peureux, c'est un dur dans son manoir. Sa belle épée est dérisoire, mais il pense sauver le monde en pourchassant les dragons sans pleurnicher. Il danse entre les monstres embrasés de flammes et les sataniques sorcières amères. Le prince charmant a peur du noir. Le soir, il se sauve pour pleurnicher dans les bras de sa mère. Le prince charmant est érudit sur son destrier. Il a un gros dictionnaire que les marmots feuillettent avec politesse. Ça lui procure de réelles émotions. Son nez frémit devant les livres et toutes les splendeurs du monde. Le prince charmant dit des gros mots et se cure les nez devant tout le monde. Le prince charmant est un fin gourmet. Ses lendemains chantent dans la joie d'un bon souper. Il apprécie la bavette et chevrotte quand du persil le démange. Jamais il ne rouspète devant les blettes ou le pissenlit à table. Le prince charmant met ses mains dans la soupe. Il bave et rote quand il mange. Il pète et pisse à table. Le prince charmant a les lèvres lipues. Lors des galas, il débouche un carton de bouteilles de champagne mousseux et joue du clavecin avec une passion pour les accords stridents. Prince charmant pue de la bouche, car il ne se lave pas les dents. Le prince charmant surpasse les embuscades. Toujours sur les sentiers, à cheval, il toise les gredins sans détourner la tête avant de leur tordre les 2 pouces. Le prince charmant passe des jours entiers à se tourner les pouces. Le prince charmant se marie avec une princesse blonde et sérieuse. Il n'est pas à plaindre, pourvu que cette union soit riche en expérience. Le prince charmant ne cesse de se plaindre pour un rien. Le prince charmant gesticule pour ajuster son épée sans savoir comment dompter les étoiles et les moineaux. Le prince charmant est juste, comme toi et moi. Un papa sur mesure, David Cali et Anna-Laura Cantonnet. Ma maman est grande, très grande, beaucoup plus grande que les autres mamans. Quand elle vient me chercher à l'école, les autres mamans se poussent pour la laisser passer. Ma maman est forte, très forte, beaucoup plus forte que les autres mamans. Aucune maman ne peut la battre au bras de fer, ni aucun papa. Ma maman est belle, très belle, beaucoup plus belle que les autres mamans. Si on organisait un concours de beauté pour maman, c'est ma maman qui gagnerait le premier prix. Ma maman est intelligente, super intelligente, beaucoup plus intelligente que les autres mamans. Elle trouve toujours le nom du méchant avant la fin du film. Et elle sait compter dans sa tête. Ma maman est sportive, très sportive, beaucoup plus sportive que les autres mamans. Elle sait jouer à la pétanque, au baby-foot et faire du patin à roulettes. Et puis, elle sait faire des puzzles. Mais les autres enfants ont aussi un papa. Moi non. Il faudrait un papa grand, très grand, grand comme au moins 4 papas.
Il faudrait un papa fort, très fort, beaucoup plus fort que les autres papas, aussi fort que le lutteur masqué à la télé. Il faudrait un papa beau, très beau, beaucoup plus beau que les autres papas, beau comme un acteur de cinéma, avec beaucoup de cheveux. Il faudrait un papa intelligent, super intelligent, sportif, qui aime les puzzles et qui soit gentil. Ma maman et moi, on a passé une annonce dans le journal. Cherchons papa comme ci, comme ça. Si pas comme ci, comme ça, restez chez soi. Le lendemain, les papas candidats sont arrivés. Pas assez fort, pas assez de cheveux, nul en calcul, ne sait pas faire de patin à roulettes, n'aime pas les puzzles, pas gentil. À la fin, il n'en restait plus qu'un. Il n'était vraiment pas grand, ne ressemblait pas à un acteur de cinéma, n'était pas sportif, ni fort comme un lutteur masqué. Mais il avait l'air gentil. Alors, on l'a pris quand même. Mon nouveau papa est petit, tout petit, plus petit que les autres papas. Il est nul en calcul, mais il connaît plein de poésie. Il aime les animaux et il sait cuisiner. Mon nouveau papa est gentil, très gentil, beaucoup plus gentil que les autres papas. Le soir, avant de dormir, il me lit une histoire, parfois même 2 histoires. J'aime mon nouveau papa, même s'il ne sait pas faire de patin à roulettes, même s'il ne sait pas faire de puzzle. C'est mon papa. La couleur des émotions de Anna Jenas. Un livre pop-up. Voici le monstre des couleurs. Aujourd'hui, il s'est levé de mauvais poil. Il se sent bizarre, perdu, désorienté. Dans sa tête et son cœur, tout s'embrouille et se bouscule. Mais qu'est-ce que tu fabriques? Lui dit son amie la petite fille. Te voici toute barbouillée. Tu t'es encore emmêlé les pinceaux, hein? Regarde-moi cette pagaille. Tes émotions sont sans dessus-dessous. Ton cœur est un vrai fourre-tout. Comment veux-tu t'y retrouver? Je vais te donner un conseil. Tes émotions, commence par les séparer. Puis, range-les chacune dans un flacon étiqueté. Ainsi, tu y verras plus clair. Si tu veux, je peux t'aider à les reconnaître et à mettre de l'ordre pour que tu te retrouves ton bien-être. D'accord? Commençons par la joie. La joie est contagieuse, merveilleuse. Elle brille comme le soleil et fait vibrer le cœur telle une abeille. Quand tu es joyeux, tu as envie de rire, de sauter, de jouer, de danser. Et tu veux partager ta gaieté avec ceux que tu aimes avec le monde entier. La tristesse. La tristesse nous accable. Immense comme la mer, mélancolique comme un jour de pluie, elle refroidit notre cœur et l'engourdit. Quand tu es triste, tu n'as envie de rien. Si quelqu'un te manque, tu te sens seul, abandonné. Parfois les larmes
cool, j'étais sûre. La colère. La colère est dévastatrice. Elle éclate comme l'orage. Elle allume notre cœur et brûle tout sur son passage, telle une flamme destructrice. Quand tu es en colère, tu as l'impression d'exploser. Tu déverses ta rage sur les autres. Parfois tu cries, sans pouvoir t'arrêter. Oh, la peur. La peur est lâche, sournoise. Elle étouffe notre cœur comme un serpent. Elle se cache dans la nuit, tel un voleur. Quand tu as peur, tu te sens tout petit, faible, incapable d'agir posément. Et tu peux devenir méchante. La sérénité. La sérénité nous berce. Elle est douce comme une maman, légère comme une feuille au vent. Quand tu es épaissé, ton cœur respire lentement. La vie se déroule aisément, tout simple, facile. Voilà les émotions qui te submergeaient ce matin. Tu vois, elles ont chacune une couleur différente. Et quand elles sont bien rangées, il devient plus facile de les comprendre. C'est mieux comme ça, n'est-ce pas? Tristesse. La colère. Rouge. Savoir ce qu'on ressent, c'est important. La sérénité. Vert. Peur. Noir. Ah, la joie. Jaune. Mais que t'arrive-t-il à présent? Voyons, peux-tu me dire ce que tu éprouves? Tout petit. Mon tout petit plein de vie. Sur cette terre, il y a bien plus grand que toi. Il y a Poc. Il y a maman. Et il y a papa. Il y a l'arbre du jardin. Mon tout petit plein de vie. Vraiment, tu n'es pas bien grand. Mais il y a plus petit que toi. Il y a le papillon bleu. Il y a l'écureuil gris. Il y a Puck, le fils de Poc, et le petit chat des voisins. Mon tout petit plein de vie. Il faut de tout sur cette terre. Des grands et des petits et des grands. Il y a une place pour chacun.
pour que le monde tourne rond, pour qu'il tourne rond encore très longtemps.